Nos dda, croeso i'r oedfa heno. Chi gweld y gwydion sydd yn arwennu. Mae Emyr heddi y Mangor ac yn pregethu eto heno. Cofio amdano fe a'r eglwys yno Mangor. Ac yna, wel, mae'n hanner tymor, wydiau i rai. A felly, bydd ddim clybiau gati fel sydd fel arfer. Bydd ddim cwrgweddi yma chwaith nos Fawrth, ond mae gwyl y goleuni yn digwydd yr wythnos yma, felly dechrau nos Fawrth. Felly bydd yna agoriad yma am 4:30 i'r plant ddydd Mawrth, ac yna i'r oedolion am 8 y gloch. Ac yna bydd yr arddangosfa ar fywyd Job, gwyl dyma fe, sy'n chi wedi gweld nhw, mae digon o gwpiau o'r gwahoddiadau yma yn y ffrynt, ac yn ei ddiolchgar hefyd i'r Americaniad sydd wedi bod yn dosbarthu rhain ac yn gwyddio. Bydd yna ymateb i'r gwahoddiadau yna, felly bydd yr arddangosfa yma o ddydd Mercher tan dydd Sadwrn, y cyntaf i'r pedwerydd. Mae'n sy'n ôl ar mis, felly casgliad y mis oedd y gyfer gwaith UCCF, felly cofiwch am hynny, os nad ydych chi wedi cael cyfle i roi. Ac yna, wel, bydd ddim clybiad y Gwener, ac yn yn disgwyl os diwedd mynd Emyr yn ôl i gymryd y ddwy oedfa Sul nesaf. Grynedd yna, cyfan grewch i ni weddio. Ni'n diolch i ti o Dduw ein Tad, ein bod ni nawr yn gallu dod ata ti, a dyfo ti am i ni ddod. Diolch fan ni'n glywed y bore yma, fod ti am ein bydithio ni, bod ti yn ddew sydd yn gwenu arno ni a ddim yn gwgu. Ac ni yn dod nawr ac yn dweud dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb eddi dim ac yntau'n roddi popeth i'm. Ni'n gofyn arglwydd bod ti yn dangos i ni eto, gymaint o'r resymau sydd gyda ni i dy ganmol di, dy addoli di. Helpa ni nawr i ddod yn ostyngedig o dy flan di. Helpa ni i ddarllen dair di gyda ysbryd cywir. Ac yn gwyddio, bydd yna wersi gyda ti i'w dysgu ni, wersi ymarferol. Bydd yn helpu ni i fyw bywyd sydd yn dwy'n clod i ti. Bydd gyda ni nawr, bendithia ni, bendithia bob eglwys, lle mae enw Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, lle mae dair di'n cael ei esbonio yn gywir. Ni'n gwyddio bydd y ysbryd glân di yn dod i lawr, ac bydd mwy o'r newydd yn dod at yr arglwydd Iesu. Bydd gyda ni nawr, ac yn ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch. Gai ddarllen i chi jyst chydig adnodau o'r salm eto. Diolchwn i ti, o Dduw. Diolchwn i ti. Y mae'r rhai sy'n galw ar denw yn adrodd am dy ryfeddodau. Darllen bore yma bod ni'n ymfalchio yn Dduw. A ni hefyd yn diolch i Dduw am ei holl fendithion. A gadewch i ni ddiolch trwy ganu yr emyn ath Dewi gyfeirio ni weddi. 493. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu yn llawn. A fi jyst yn tynnu sylw, nid cyfeirio at ein cyfarfod ni mae hwn, ond dyma gyfarfod hyfryd iawn, sef fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Dyna'r cyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn dlawd heb feddi dim, ac eto yntau yn rhoddi pob peth im ac yn y blaen. 493. Yes.
Wel, ni am ddarllen heno o lythyr Paul at y Philippiaid. Llythyr Paul at y Philippiaid ar ail benod. Ac yn ni'n mynd i edrych ar adnod 1 i hyd at 18. Mae'n rhan gyfarwydd, ond mae'n dda i ni ganolbwyntio i ofyn am gymorth Duw nawr wrth i ni edrych ar rhan yma o'i air e. Felly Philippiaid, yr ail benod, a dechrau yn adnod 1. Dyma air Duw. Felly, os oes yng Nghrist unrhyw symbyliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw cynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd, trwy fod o'r un meddwl, a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn un farn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol, nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd, bydde i bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilynach nag ef ei hun. Bydded gofal gennych bob un, nid am ei fuddiannau ei hun yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd, yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef erioed ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael anddo, ond fe'i gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynion. O'i gael ar dull dyn, fe'i darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, trad yr chafodd Duw ef, a roedd o'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod, fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Gan hynny, fy nghyfeillio'n annwyl, fel y buwch bob amser yn ifydd, felly yn awr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol. Gweithredwch mewn ofn a dychryn, yr iachydwriaeth sy'n eiddo i chwi. O blegyd, Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch i beri i chwi ewyllysio a gweithredu i'w amcanion Dionis ef. Gwnewch bob peth heb rwgnach nac ymryson. Byddwch yn ddi-fai a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goliadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Felly, byddwch yn destun ymffrost i mi yn nydd Crist, na fi mi redeg yn ofer, na llyfurio'n ofer. Hyd yn oed os tywelltir fy ngwaed a'r offrwm a berthol i'ch ffydd chwi yr wyf yn llawen, ac yn cyd lawenhau a chwi i gyd. Yn yr un modd, byddwch wythau'n llawen, a chyd lawenhewch a mi. Wel, ni'n gofyn y bydd Duw yn goleio y rhan o'r gair yna i ni yn nes ymlaen. Ganwn ni ymhellach efo'n gilydd emyn 17 o'r atodiad. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy ydw ef. Dyma gariad i'w ddyfnderoedd, byth ni threiddia nef yn ef. Dyma gariad, gwyd fy henaid i'w holl bethau gwael y llawr. Dyma gariad, wna i mi ganu yn y bythol wynfyd mawr. Wel, fe godwn ni ganu mawl i'r Duw sydd wedi ein caru ni yn y fath fodd.
y weddio gyda'n gilydd. Diolch am ein atgoffa ni o Dduw wrth i ni ganu yr emyn yna am dy gariad di. Dyma gariad, pwy a'i treitha. I ni cydnabod o arglwydd, i ni ddim gallu plymio mewn a sylweddoli gymaint yw dy gariad di. Ond cynorthwya ni heno trwy yr ysbryd glân i ddirnad chydig yn fwy, uchder a dyfnder a hyd a lled dy gariad di i ni. O helpa ni i weld cariad Duw y Mab, yr arglwydd Iesu Grist ei hun, yn darostwng ei hunan, yn cymryd agwedd gwas, yn cael ei wneud ar ffurf dyn, ein mwyn ni, dy ogoniant di. O arglwydd, diolch i ti am ein gwaredwr, diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac o arglwydd ni diolch fod e'n fyw, a'i fod e'n eiriol yn gweddio drosto ni hyd yn oed y funud yma, ac y ryw ddwrnod y byddwn ni'n ei weld wyneb yn wyneb, y byddwn ni yn gweld ei wen tuag ato ni. O arglwydd ni'n diolch i ti am y fath iechydwriaeth, diolch am y cysuron sydd gyda ni yn dy air, ac ni'n gweddio arglwydd y byddi di trwy dy ras, trwy dy air a thrwy yr ysbryd glân, yn cysuro y rhai y funud yma sydd angen cysur. Bydd yr rhai hynny sydd yn mynd trwy stormydd ar hyn o bryd yn cadw eu llygad ar yr arglwydd Iesu Grist, nid ar y tonau sydd o'i cwmpas nhw, ac yn profi ei rym a'i gysur a'i dangnefedd O arglwydd ni'n cyflwyno ein brodyr yn chwiorydd sydd yn dioddef ar hyn o bryd yma yn yr eglwys, ond hefyd ar hyd a lled ein byd ni. Ni'n meddwl am Gristnogion yn Gogledd Corea, yn Ethiopia, mewn rhannau o China a De Affrica. Ni'n gweddio arglwydd o Dduw y byddi di gyda dy blant sydd yn gwynebu stormydd bywyd, cysura nhw bydd yn agos atyn nhw. Ni'n cyflwyno ein gilydd i ti, ni'n diolch i ti o Dduw am ein gilydd. Diolch bod ni yn wahanol ein gilydd, a diolch bod ti wedi rhoi doniau gwahanol i ni. A bod y doniau yna oddi wrtho ti, cynorthwya ni ddefnyddio doniau ti wedi rhoi i ni, y gorau gallwn ni dy ogoniant di. Diolch arglwydd bod rhai yn wrandawyr da. Diolch bod rhai yn sylwi pethau yn dda. Diolch arglwydd bod yna rai yn anogwyr da. Diolch arglwydd bod rhai yn gallu rhoi cyngor doeth. Diolch am yr ymrywiaeth ddoniau sydd gyda ni. Cynorthwya ni o arglwydd i fod yn fendith ein gilydd, ac ar ni fod yn bobl sydd yn ymdebygu mwy a mwy i'r arglwydd Iesu Grist. I'n gweddio arglwydd hyd yn oed wythnos yma nawr, y bydd yna gyfleon i ni sôn amdano fe, y gewn ni gyfleon i wahodd bobl i glyw yr efengil, y newyddion da yn Iesu Grist. Ni'n cyflwyno'n arbennig i ti y gwyl goleuni. Ni'n gweddio arglwydd y byddi di'n dod â bobl i'r eglwys, ac nid yn unig y byddwn nhw'n cael cyfle i weld yr hyn sydd wedi ei baratoi, ond y bydd cyfle i ni rannu gyda nhw, ein llawenydd ni, ein gobaith ni, y byddwn ni'n pwyntio pobl at yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, ni'n ymbil arno ti i achub pechaduriaid, derau bobl i glyw yr efengil, defnyddia ni os ti ei mynd, i rannu'r newyddion da yma, ac y byddwn ni'n gweld llawer yn dod i gredu yno ti. Ni'n cyflwyno plant a bobl ifanc yn y gynulleidfa yma. O Dduw, ni diolch i ti amdanyn nhw. I ni wrth ein bodd gyda nhw. Ac yn gofyn, o dad, y byddwn ni'n gweld bob un yn ei tro yn dod i dydnabod di a dy garu di. O arglwydd trigarha wrtho ni. Ni'n gweddio'r ti ddelio ni fel dy bobl. I ni cydnabod o arglwydd ni ddim fel y dymunau ni fod, ond diolch bod yn hyder ni nid yno ni, ond yn Iesu Grist. Ond ni yn gofyn ar y ti'n sancteiddio ni, yn cynorthwyo ni i fyw yn fwy tebyg iddo fe, ac wrth i ni wrando'r y gair yma hyn o nawr, y bydde di yn cymhwyso y gair i ni. A bydd hynny'n cael effaith ar y ffordd ni'n byw, y ffordd ni'n ymateb i'n gilydd, ac yn dy ras y bydde di'n defnyddio ni i fod yn bobl sydd yn annog yn gilydd, yn fendith yn gilydd, ond hefyd yn fendith i eraill.
ni'n cyflwyno y bwyd ni wedi casglu at ei gilydd ac y bydd y bwyd yma yn mynd i'r banc bwyd yn gweddio hyd yn oed hynny. Y bydde di yn defnyddio hynny i fod nid yn unig yn gymorth, ond yn fendith i rai fydd yn derbyn. Ac y byddwn ni o arglwydd a chonsyrn dros bobl sydd yn llai ffodus na ni mewn angen. Y bydde di o Dduw wedi bendithio nhw yn ymarferol ond hefyd yn dod â nhw i lawenydd yr Efengil. Bydd gyda ni nawr o arglwydd cynorthwya ni ganolbwyntio, ni'n gweddio i ti siarad â ni yn ôl ein hangen. A trwy'r cyfan y byddwn ni'n ymwybodol o dy gariad di. Trwy'r cyfan y byddwn ni'n ymwybodol o dy wenau di arno ni. O, Dduw, ni'n ymfalchio yno ti. Ni'n ymhyfrydu yno ti. Pa Dduw sydd fel tydi, yn dad, mab ac ysbryd glân. Derbyn ein mawl a derbyn ein diolch ni o'r newydd heno. Am bod ni'n gofyn pob peth gan ofyn am faddeiant, am bob pechod yn derbyn, y maddau i ni o dad. Ac ni'n gweddio'r cyfan yn enw ein gwaredwr anwyl Iesu Grist. Amen. Wel, cyn dod at gair Duw, nawn ni ganu eto gyda'n gilydd. Os oes syched arna fi, mentra arno ef. Lich ei orffwys, heb ei ras, mentra arno ef. Ac yn y blaen, fe godwn ni i ganu.
braf gallu dod gyda'n gilydd i ganu, i ganu mawr. Un Duw ac un Crist ni. Wel, ni am droi hyn o at y darn ddarllenwyd, sef llythyr Paul at y Philippiaid, a'r ail benod, a mi fyddwn ni'n ystyried y rhan ddarllenon i gyd, ond ni'n mynd i edrych yn benodol ar adnod 14. Felly, Philippiaid yr ail benod, ac yn edrych yn benodol ar adnod 14, a dyma'r adnod, gwnewch bob peth heb rwgnach nac ymryson. Yn Saesneg, do all things, neu do everything without grumbling or arguing. Nawr, falle bod rhain o'ch chi'n teimlo dipyn bach yn anghyfforddus nawr. Gyda testyn peidiwch grwgnach nac ymryson. Falle bod chi'n teimlo, fi wedi bod yn cwyno hyd yn oed heddiw, a fi wedi bod yn cwyno dros y pen wythnos. Gai wneud yn glir, fi eisiau hyn i fod yn glir i chi, wrth baratoi, a hollol ddidwyll, o'n i ddim yn meddwl am neb penodol. A fi eisiau, mae hynny'n hollol onest. O'n i ddim yn meddwl am neb penodol falle fi fy hun fwy na neb. Ond mae'n siŵr fod e'n wir, byddwn ni gyd yn cydnabod, mae'n beth hawdd iawn mynd i ryw ysbryd o gwyno ac o rwgnach. A grwgnach am bob math o bethau. Ni lli cwyno am berson. Ni lli cwyno am sefyllfa. Ni lli cwyno falle am gwaith yn yr ysgol, neu ryw athro yn yr ysgol. Ni lli cwyno am y lle gwaith. Ni lli cwyno am bregethwr. Ni lli cwyno a grwgnach am bregeth. Oedd hwnna'n rhy hir. Oedd hwnna yn rhy fyr. Neu falle byddwch chi'n cwyno, wel, na destun top. Ni lli cwyno fod cynulleidfa, dyn nhw ddim yn gwrando. Ni lli cwyno bod ambell i berson, maen nhw rhy swnllyd. A rhywun arall, dwi ddim yn gwrando. Neu ni lli cwyno oherwydd rhyw sefyllfa yn ni'n ei wynebu. Hynny yw, ni lli cwyno a grwgnach am bob math o bethau, hyd yn oed pethau hollol ddipwys. A hefyd cwyno am bethau dyrys, anodd a dyrdynol. Nawr, beth yw ystyr grwgnach ac ymryson? Mae'r ddau yn cael ei ddefnyddio. Wel, grwgnach yn Saesneg, murmur. Muttering. Hynny yw cwyno. Tychan tawel. Y sŵn dawel yna dan yr anadl, sŵn o anfodlonrwydd. Yn aml mae grwgnach yn cael ei gyfeirio at berson arall. Fi'n gwybod os oes rhain o'ch chi'n cofio na cartŵn pan o'n i'n blentyn, Dastardly and Muttley oedd y cymeriadau. A Muttley, ci oedd Muttley, a o'n nhw'n ddrwg. O'n nhw ddim yn rei da, nid yr arwyr o'n nhw. A pan oedd pethau mynd yn anghywir, oedd Muttley yn mytran. Oedd ddim yn dweud yn byd. Oedd e'n mytran dan ei anadl, oedd ddim yn ei sens. Ond oedd e'n... Beth oedd e'n neud? Grwgnach. Hynny yw, dim byd amlwg, ond just... o dan yr wyneb yn dawel fel petai. Ond wedyn ymryson. Beth yw ymryson? Wel, ffreio. Arguing. Ymddadl, cynnen. Ryw anghydfod. Dyma pryd mae'r grwgnach tawel sydd dan yr anadl yn llifo allan i'r ceg. Dyma pryd mae'r tawel yn dod yn ddealladwy, yn fynegiant clywedol.
dod falle yn ddadl. Mae'r grwgnach nawr wedi symud o fan hyn, o'r galon, i'r pen, a mae'n dod allan o'r genau o'n ceg ni. Felly'r grwgnach tawel a'r ymryson i'r ffreio sydd yn dod allan o'r geg. Ydych chi'n berson sy'n grwgnach ac yn ffreio? Yn aml iawn, mae rhywun sydd yn ymryson, yn grwgnach. Yn aml, o fewn sefydliad o ryw fath, maen nhw'n dueddol o ddweud, o, maen nhw. Llwch ddmygu staff mewn ysgol. A maen nhw'n dweud, o, maen nhw. Mae'r uwch dîm rheoli. Bod nhw'n rhan o ni. Ond maen nhw'n cyfeirio at o nhw. A fe a hi yn hytrach na ni. Yn aml o fewn sefydliadau, dyna sydd mae rhywun yn cwyno'n cyfeirio at bobl. Nawr, ni'n byw mewn cymdeithas, lle mae cwyno yn rhywbeth cyffredin, cyfarwydd naturiol. Chi'n mynd i siope, mae ydych chi stondin bach yn dos e, complaints. Mae bron yn bod yn annog ni i gwyno. A falle bod chi'n teimlo hyn o, yw grwgnach a ffreio mor ddifrifol â hynny. Hynny yw, onid oes na bethau lot gwath na hynny, ac onid yw grwgnach, mae rhywbeth naturiol, falle rhywbeth yn iach i ni wneud. Wel, wrth edrych yn ôl ar yr Hen Testament, i ni'n gweld bod yr Israeliad, pobl Duw, pobl oedd wedi derbyn bendithion, bod nhw wedi cwmpo'r tueddiad yma o rwgnach ac o gwyno ac o ffreio. Chi'n cofio bore yma ni'n edrych ar rhywfaint o'r hanes Moses yn dod o'r Israeliad allan o'r Aifft, allan o erchylltra caethiwed, ond yn fuan iawn, ar ôl dod allan o caethiwed, mae'r Israeliad yn dechrau cwyno. Maen nhw'n dechrau cwyno ar Dduw. Oedd pethau'n haws pan o'n i yn y geithglyd. Ac yna maen nhw'n cwyno, wel, sdim dŵr gyda ni nawr. Mae Duw yn darparu dŵr. Does dim blas neis ar y dŵr. Mae Duw yn darparu dŵr glân iddyn nhw. Ni eisiau bara, ni eisiau bwyd. Mae Duw yn darparu manna. Mae eisiau cig. Mae yna ryw ysbryd gwynfanllyd amdani nhw. Dro ar ôl tro, maen nhw'n cwyno. A mae'r Apostol Paul yn cyfeirio at hynny yn Corinthiaid. Yn 1 Corinthiaid pennod 10, adnod 10, mae Paul wrth drafod yr Israeliad yn dod o Israel a'i pechod nhw, mae'n dweud hyn, peidiwch â grwgnach fel y gwnaeth rhai ohonynt hwy, ac fe difethwyd gan y dinistrydd. Fe nath Duw a difetha rhai hynny oedd yn cwyno. Yn awr, digwyddodd y pethau hyn iddynt hwy fel esiamplau, ac fe'i hysgrifennwyd fel rhybydd i ni. Mae cwyno, grwgnach, ffreio, mae'n bechod. A mae'n bechod fel pob pechod arall sy'n dwyn ei ganlyniadau. A mae Duw yn cosbi grwgnach a dadle a ffreio. Mae'r ysbryd cwynfanllyd yma. Mae'n effeithio ar bob sefyllfa, mae'n effeithio arnoch chi yn bersonol. Mae'n mynd i gael effaith negyddol ar bob math o bethau. Mae'n mynd i gael effaith negyddol ar yr uned deuluol. Mae'n mynd i gael effaith negyddol mewn cylch o ffrindiau. Mae'n mynd i gael effaith negyddol ar ysbryd y lle gwaith. Ac yn sicr mae'n mynd i gael effaith o fewn eglwys. Wrth i chi
rwgnach, falle'n dawel, mae'n mynd i gael effaith ar agwedd pobl eraill. Mae'n mynd i greu ysbryd anfodlon. Mae'n mynd i annog eraill i fod yn gwynfanllyd. A mae Paul yn ymwybodol o hyn. A mae Paul yn delio felly ar perygl yma yn yr eglwys yn Philippi. Ac felly mae'n dweud, gwnewch bopeth heb rwgnach ac ymryson. Ni ddim i feddwl am hyn fel, mae hwn yn rhywbeth bach. Dyw e ddim yn bwysig. Na, mae'n bechod a mae'n cael effaith ar bob math o agweddau. Nawr, gai nodi rhywbeth pwysig fan hyn. Fi newydd dweud, oherwydd bod gair Duw yn dweud, gwnewch bob peth heb rwgnach ac ymryson. Ac eto, mae'r hawl gyda ni i ddod yn holl ofalon, yn holl gofidiau, a yn cwyn ger bron Duw. Y materion hynny sydd yn gwasgu arno ni ac yn gwneud ni falle'n rwystredig, ni ddim yn deall, hyd yn oed yn grac. Mae gyda ni y fraint i ddod â cyfan ger bron Duw. Wrth ni feddwl am y salmau. Mae'r salmau yn llawn o hyn, yn dwi? Bobl yn dod ac yn dod â'i cwyn ger bron Duw. Mae llawer o'r salmau'n salmau galarnad, lament psalms. Gai jyst rhoi un enghraifft i chi o'r llawer sydd. Salm 142, fel hyn mae'n mynd. Gwaeddaf yn uchel ar yr arglwydd. Ymbiliaf yn uchel ar yr arglwydd. Dim rhywbeth bach yw hwn. Rwy'n gweiddi yn uchel. Rwy'n ymbil yn uchel ar yr arglwydd. Ar llwysaf fy nghwyn o'i flaen, a mynegaf fy nghyfyngder yn ei bresenoldeb. Mae'r salmydd fan hyn mewn y sefyllfa erchyll. Ac yn y sefyllfa yna mae'n gweiddi yn uchel. Ac mae'n ymbil yn uchel. Mae'n dod, mae'n hollol onest ger bron Duw, a mae'n arllwys ei galon at Duw. Ond dyma'r peth. Mae'n arllwys ei galon, mae'n dod â'i gwyn, ond dyw e ddim yn cwyno'n erbyn Duw ei hun. Mae'n cydnabod mae Duw yn dda. Fe, ti, mae'n dweud yn y psalm, ti yw fy noddfa, ti yw fy rhan, ac mae am glodfori Duw. Roedd Dafydd yn galw allan ac yn ochneidio oherwydd y sefyllfa. Oedd y sefyllfa'n anodd. Oedd e ddim yn deall. Ond dyw e ddim yn cwyno ar Dduw ei hun. Oedd yn ymddiried yn niw. Oedd yn ymwybodol. Mae Duw, beth bynnag sydd yn digwydd, mae Duw yn Dduw cyfiawn. Mae Duw yn Dduw sydd yn fy ngharu. Mae Duw yn garedig. Mae Duw yn dda. Fi'n gafel ar y pethau yna. Fi ddim yn cwyno arno fe, ond fi ddim yn deall y sefyllfa. Ac mae'n ymwybodol o'r fraint yna, o allu dod, a dod â bob peth ger bron Duw. Mi oedd yr Israeliad yn neud hynny, ond nhw'n dod ac yn cwyno ger bron Duw ar y sefyllfa, ond nhw hefyd yn cwyno ar Dduw. A dyna'r gwahaniaeth. Ond nhw'n cwyno ar y sefyllfa, ond hefyd yn cwyno ar Dduw. Byddwn ni'n edrych ar hanes Job yn ystod yr wythnos yma. Ac mae yna gyfnod yn hanes Job, a mae e'n cwyno ar Dduw. A mae Duw yn ymateb i Job, a mae'n dweud wrth Job, pwy wyt ti, Job, i gwyno? A cwestiwn ni pethau nad wyt ti'n ei deall. Ac ymateb Job, nes ymlaen pennod 42, adnod 3, mae Job yn dweud hyn.
Yn wir, rwyf wedi mynegu pethau nad oeddwn yn ei deall. Pethau rhyfeddol, tu hwnt i'm dirnad. Ie, fi wedi dweud pethau ffôl, fi wedi cwyno, ond ei fi ddim yn deall. A nes ymlaen yn yr chweched adnod, penod 42, mae Job yn dweud am hynny, oherwydd hyn, o geiriau ffôl yma i fi wedi dweud, am hynny rwyf yn edifarhau. Felly mae'r gair yn annog i ni, i ni ddod â phob peth ger bron Duw, pethau yna i ni ddim yn deall, y cwynion yna, ond i ni gofio pwy yw Duw. I ni gofio sut un yw Duw. Mae e'n ben arglwydd. Mae e'n dda. Mae e'n dygaru di. Os ydych chi'n Gristion heno, mae'n dygaru di. A mae e am y gorau, gyn i ddim yn gallu deall hyn weithiau, ond mae e am y gorau, mae e am eich sancteiddio, mae e am eich paratoi chi i dderbyn yr rhodd yn y nef, a mae rhaid ni ymddiried. Mae ei ffyrdd a'i feddyliau fe yn uwch na'n ffyrdd a'n meddyliau ni, ac yn ddoeth ac yn gyfiawn, ac yn ni'n aml ddim yn deall. Ond yn ni'n dod ger ei fronau, ac yn ni'n ochneidio. Ond yn ni ddim yn cwyno arno fe. Mae yna wahaniaeth i ochneidio a grwgnach. Wel, yn ei hanfod, mae cwyno a grwgnach a ffreio. Mae'n cwestiwn ni pwy yw Duw. Mae'n cwestiwn ni pen arglwyddiaeth Duw, ei gariad a'i ffyrdd Yr Israeliad, o'n nhw'n cwyno ar Moses ac ar Aaron. Mae nhw, ni yn hapus gyda chi o gwbl. Ac ymateb Duw i'r grwgnach a'r cwyno yna yw hyn, yn Niwmeri penod 14, adnod 27. Am ba hyd y bydd y cynulliad drygionus hwn yn grwgnach yn erbyn Moses ac Aaron? Na. Am ba hyd bydd y cynulliad drygionus hwn yn grwgnach yn fy erbyn. Mae Duw yn gweld cwyn y bobl i'w arweinwyr nhw. Mae'n gwyn yn erbyn fi. Achos fi sydd wedi gosod yr arweinwyr yma arnyn nhw. Felly, ffrindiau nhw, gyfeillio brodyr y chwiorydd annwyl, gadewch chi fod yn bobl sydd ddim yn grwgnach, nac yn ymryson, ond fod ni'n gwneud pob peth heb grwgnach nac ymryson. Ond sut allwn ni fod yn bobl fel yna? Gai jyst nodi'n syml iawn. Jyst un peth fan hyn i ddechrau, bod ni'n holi'n hunain ac yn gwylio ein gostyngeidrwydd ni. Edrychwch ar adnod 3 yn yr ail bennod. Peidiwch gwneud dim o gymhellion hunanol, nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd, bydde bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilynach nag ef ei hun. Gostyngeidrwydd. Chi'n gwybod, mae gostyngeidrwydd, mae'n hyfryd i weld mewn pobl. Yn aml mae person sydd â meddwl uchel o'i hun yn gallu mynd i gwyno'n hawdd. Hynny yw i gael rhyw ysbryd cwynfanllyd achos mae neu mae hi yn gwybod yn well na pawb arall. Wel, fel hyn dylen nhw'n neud Pam na dyn nhw'n neud hyn? A ryw ysbryd, falle, ddim yn amlwg i'r person, o ryw falchder. Ar i ni fod yn ostyngedig. Edrychwch ar Grist, meddai Paul. Fi'n annog chi fod yn ostyngedig, wel edrychwch ar arglwydd Iesu Grist. Edrychwch ar y 6ed adnod.
ei fod ar ffurf Duw. Oedd hwn yn ddiw, mae yn ddiw. Ni chyfrifodd cydraddoldeb a dyn yn beth yw gipio, ond fe'i gwacawodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. Dyma chi ostyngeidrwydd. Duw yn fodlon dod i dywyllwch y ddeiar ac yn dod i fyw ac i ddioddef mwyn achub pechaduriaid gwael. Dyma chi ostyngeidrwydd. Edrychwch arno fe. Pan i chi'n teimlo, tro nesaf, a fi gyda chi, pan i ni'n teimlo rhyw ysbryd o rwgnach, pan i chi'n teimlo ac yn ymwybodol o ryw ysbryd gwyn fanllyd, jyst cymrwch hoi. Ni'n aml yn gweithio chi blant, cyfrwch lan i 10 cyn dweud rhywbeth weithiau. Cyfrwch lan i 10. Ac ystyried a holi. Meddyliwch am ostyngeidrwydd Iesu Grist. A holwch eich hunain a'r ysbryd gostyngedig yna sydd angen arno fi fan hyn. Efo'r ysbryd gostyngedig yna ddylen ni arddangos yn y sefyllfa yma. Bod ni'n araf i ddweud, yn araf i rwgnach, ond yn hytrach edrych arno fe. Ei ostyngeidrwydd a holi, wel, efo gostyngeidrwydd ddylen ni ddangos fan hyn. Fi'n dweud o brofiad, mae'n anodd. Mae'n hawdd yn dweud gweld beiau a gwendidau mewn sefyllfaoedd ac mewn unigolion eraill. Os byddwn ni'n eistedd fyna nawr yn gwrando ar y bregaeth, falle byddwn ni'n cael yn hemtio i feddwl, da iawn, ma'n bregaeth da ddo fe. Mae e mor falch. Mae'n ni edrych arno ni'n hun. A holi ein hunain. A gweddio, Duw, rho gymorth i fi. I fod yn ostyngedig. I ddangos y gostyngeidrwydd yna oedd gan Crist. Ond mae yn anodd. Sut allwn ni ymladd y tueddiad balch yna sydd yno ni? Edrychwch ar adnod 13. O blegyd Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch, i beri chwi ewyllysio a gweithredu yw amcanion ef. I ddangos gostyngeidrwydd, i beidio ymfalchio, i fod yn falch, mae'n anodd a gallwn ni ddim yn ein nerth ni'n hunain. Ond mae Duw, mae wedi darparu cymorth. Mae yn dweud, fi'n rhoi yr adnoddau i chi, fi'n rhoi nerth i chi, i ddangos gostyngeidrwydd, i beidio meddwl yn uchel amdano eich hun, i ymwrthod ar balchder yna. I ymwrthod ar ysbryd grwgnach ac ymryson ar ffreio. Felly ni ddim ar ein penni'n hunain fan hyn. Mae Duw wedi rhoi adnoddau i ni afel yn nhw. A'n cyfrifoldeb ni yw cymryd yr adnoddau mae wedi darparu. Nid eistedd nôl a dweud, dere mlaen Duw, eisiau ti sortio hwn mas nawr, gna fi'n ostyngedig. Na, mae rhaid i ni ddelio, mae rhaid ni fod yn ddisgybledig. Mae rhaid ni fod yn ofalus, ond mae e'n rhoi nerth i ni. I fod yn ostyngedig ac i fod yn llai grwgnach llai. Hefyd, wrth i ni ddechrau feddwl am ostyngeidrwydd Crist, ond ni ddylen ni ddechrau meddwl beth sydd wedi dod i ni oherwydd yr hyn mae wedi wneud. Yr holl fendithion sydd yn dod i ni trwy ei ostyngeidrwydd yr hyn nath drosto ni, ac oherwydd yr hyn mae wedi wneud drosto ni, y bendithion i ni'n ei derbyn o'i law Gymaint mae wedi wneud, ac wrth i ni ddechrau, fel o'n i'n sôn bore yma, cyfri ein bendithion. Bo chi'n mynd drostyn nhw ac yn atgoffa'ch hunan. Ac wrth i ni ddechrau rhestru y bendithion sydd i ni,
Fi'n credu bydde fe chydig bach yn fwy anodd i ni i'w rwgnach. Chi'n meddwl am rhywun sy'n cael llond plat o fwyd ac mae'r bwyd yn dod a mae e'n cael y digonedd yma a dyma'n dechrau cwyno, fi ddim yn hoffi hwnna. A chi'n meddwl am rei bobl sydd yn cael dim. Ac eto mae hwn yn cwyno am hyn a llall. I ni wedi derbyn bendith ar ôl bendith. Sbosib bod ni'n cwyno am hyn a'r llall. Mae rhywun yn dweud, byddwn ni'n llenwi'n meddyliau a pethau da. Os chi'n llenwi eich meddwl a phroblemau sydd yn codi i chi a'r cwynion, y perygl yw na gyd byddwn ni'n meddwl amdano. Yn hytrach, llenwch eich meddyliau amdano fe. Ac am y bendithion i ni wedi derbyn o Grist. A mi ddyle hynny fyd yn anoddach i ni i rwgnach. Ond pam? Pam ddylen ni ffysan am hyn? Mae yn fyr iawn jyst nodi ddau beth. I ddechrau, undod. Dwchwch ar adnod 2. Cyflawnwch fy llawenydd trwy fod o'r un meddwl a'r un cariad gennych at eich gilydd yn unfryd ac yn un unfarn. Yn aml o fewn eglwys, mae anghydfod o fewn eglwys yn dechrau am bod rhywun yn grwgnach. Hynny yw, dim byd mawr, just yn grwgnach yn dawel. Nawr, eto fi eisiau nodi fan hyn, fi ddim yn sôn fan hyn bod neb yn dweud dim byd negyddol am yr eglwys. Fi'n gobeithio bod chi'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwng rhannu gyda'n gilydd mewn concern a chariad os ni'n anhapus efo rhai pethau. Mae yna le i hynny, mewn ysbryd gostyngedig a chariadus. Fi'n gobeithio bod chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng hynny a grwgnach. Ac mae'r grwgnach yna yn gallu effeithio ar undod eglwys. Ac yn aml iawn mae'r grwgnach yna yn effeithio ar un person arall. Ac yn aml iawn wedyn mae'r grwgnach tawel yna yn mynd i ffrau. Frodyr a chwiorydd annwyl. Mae eisiau bod yn ofalus fan hyn. Fel eglwys. Byddwn ni'n ofalus. Bod ni ddim yn grwgnach. Mae Crist, ni'n gwybod hyn, dyma un o weddiau Crist amdano ni fel eglwys. Fel eglwysi, y bydden nhw yn un. Y bydden nhw'n caru ei gilydd. Ni'n mynd i anghytuno fy rhai pethau, ond gyda gostyngeidrwydd a chariad, ac yn meddwl yn well am y llall na fi fy hun, y bydde'r undod yna yn cael ei chadw. Yn ail, nid yn unig undod, ond hefyd y tystiolaeth. Mae grwgnach ac ymryson yn gallu effeithio ar ein tystiolaeth ni. Ni'n byw mewn cymdeithas sydd wedi cyfarwyddo â bobl yn grwgnach, yn ffreio, a dyn mae mor drawiadol pan chi'n dod ar draws rhywun sydd yn llawen, ac yn fodlon, ac yn ddigwyn. Paul yn dweud mynd yn ei flaen, adnod 15. Byddwch yn ddifau a diddrwg, yn blant dinam i Dduw, yng nghanol cenhedlaeth, wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goliadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Mae'n ei darllen un esboniad, wain o Shain. Mae'n dewis ni. Wain o Shain. Grwgnach neu dangos goleuni a gobaith a llawenydd yr efengil. Mae dod mewn i gwmni sy'n grwgnach ac yn ymryson yn ffreio, mae'n ddiflas. Mae'n flinedig
Mae'n tynnu egni a brwdfrydedd allan ohonoch chi. Ond pan ych chi'n dod i gwmni lle mae yna anogaeth a chariad a gostyngeidrwydd, mae'n codi rhywun. Ac mae rhywun yn gallu ymroi. Y bydden ni'n wahanol i'r byd. Y bydden ni yn sanctaidd, nid yn grwgnach ac yn ymryson ac yn ffrio, ond yn gadarnhaol, yn fodlon, yn ddifau, yn llawen. Ac y byddwn ni yn oleini. Byddwn ni yn sanctaidd a bydd bobl yn gweld bod yn bywydau ni wahanol. Ac yna byddwn ni'n cael cyfle i gyflwyno gair y bywyd. A ni gweddio hynny wythnos yma, wrth i bobl ddod yma. Byddwn nhw'n sylweddoli, nid rhywbeth amdano ni yn ein balchder, dim hynny, ond yn gweld ein gostyngeidrwydd ni, yn gweld ein cariad ni, yn gweld di-fai, di-gwyn. Ac y byddwn ni'n cael cyfle trwy hynny i ddod a'i gyflwyno gair y bywyd i'r bobl. Felly, fi'n annog chi a fi gyda chi, frodyr a chwiorydd i'n gilydd. Dyma beth mae Paul yn dweud, gwnewch bob peth, heb rwgnach nac ymryson. Gyrwch ni weddio. O Dduw, ein tad, diolch i ti am ein gwaredwr Iesu Grist. Diolch am ei ostyngeiddrwydd e. O helpa ni, o Dduw, bob amser i fod yn ostyngedig, i fod yn bobl sydd yn ymwybodol, gymaint wyt ti di'n bendithio ni. Bendith ar ôl bendith. Go arglwydd y byddwn ni yn ofalus, y byddwn ni ddim yn grwgnach, nac yn ymryson, yn meddwl yn well am eraill na ni'n hunain. Ac trwy dy ras a trwy nerth yr ysbryd y byddwn ni'n cadw undod o fewn dy eglwysi ac o fewn yr eglwys hon, gogoniant i ti ac bendith eraill ac lles dy bobl. Ni'n gweddio hyn yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Gadwch ni ganu i orffen efo'n gilydd emyn 569. 569. Beth yw'r ofn sydd yn fy nghalon am dryllodion eto i ddod? Yr un yw fy arglwydd, cadarn, ffyddlon, ef am cynnal ei glod. Ym mhob stormydd, ddeil i fyny fenaid gwan. Rhod y gwmni arglwydd i mi. Rhoi mi'n unig dy fwynhau. Yna, nid rhaid i'm ofni, yn dy ras caf ymgryfhau. Halleluia. Canaf yn y dŵr a'r tân. Beth bynnag sydd o'n blaen ni wythnos yma, byddwn ni'n yn grwgnach, ond yn canu halleluia. Fe godwn ni ganu.
arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw Dad, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi o'r oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.